In bèrtèl si ton zépol pou nou mont labitasion. Kan la pli i tonm si la tol, li fé mont mon santiman. Dan silans la nuit, la briz la pou karès mon vizaz. Mé tousa lé konm in léklips, li fé noirsi mon péizaz. Kan té ariv Shodlan, in ti likèr Mari Priza, an konpagni d'in paté kréol, la nou tout té rakont zistoir. Je m'appelle Axel et j'ai 14 ans. Je vais vous raconter une histoire incroyable. Je sais d'avance que vous aurez du mal à me croire, mais tout ce que je vais vous raconter est vrai. Alors, ouvrez grand vos yeux et vos oreilles. Té ! Ousa nou lé ? Té, bin la nou la tronpé la. Nou lé si la line. Té babouk, ou plane, nou lé pa si la line. Rogard le sièl, lé pa noir ? Oué, lé vré. Alon marshé astèr. Y a in problèm ? In virus ? Une pandémie ? In virus koué ? In pandémi kosa ? Mais vous êtes pas des scientifiques ? Li koz fransé, mé la intèrdi sa. Bon, ben, vous êtes un peu bizarre quand même, hein. Nou vien arivé. Té, mé sé koué bann gars la ? Ma konpri, zot i konpran pa moin, zot i koz pa fransé. Zot i fé, poukosa zot lé abiyé koman ? Nou lé bann shèrshèr. Nou rod nout rasine. Bon, mi konpran pa tro zot trin, mé si zot i vé, suiv amoin. Mi déranz pa zot ? Bin, sé koué sa ? Bin, lé gars, sé zoizo. Zoizo ? Zoizo. Zoizo. Bin oui, zoizo. La Rényon néna in tra lé zoizo, in. Payanké, papang, bèk roz, mèrl Moris, tèk-tèk. Tèk-tèk ! Non, mé an fèt, zot i sort d'ou vréman ? Na fine di aou. Nou vien in planèt, i apèl Zambrokal, nou shèrsh nout rasine. À ce moment-là, par curiosité, j'ai voulu en savoir plus sur leur histoire. Bon, lé gars, zot i vé suiv amoin ? Oui, nou vé suiv aou. Bin, kosa i ariv zot dé ? Bin, nou koné pa. Suiv amoin. Sa le maloya sa, la mizik La Rényon, la mizik nout zansèt. Eh ben, tu vois, devant, c'était tout noir, On a passé des heures à échanger, à discuter. Même si parfois, Mé, mi na bonpé de sharm. Mais au fait, koman zot i apèl ? Amoin, Krokrolam. Et toi ? Bah, moin sé Babouk. Bon, la sé pa tou, mi sa amenn azot shé in kamarad. Mé fé pa ont amoin, alé shanj azot. Konm zot la pa èm sak moin la amenn azot manzé talèr la. Koi, babaguer ? Non, hamburger. Isi, nou manz kari kréol. Rougay sosis, boukané, poi, sivé kok. Masalé kabri. Fèt aou la. Ou apèl vréman Babouk ou ? Non, mi apèl Ti Jean. Koué ? Ti Jean la fès an or ? Koué ? La fès an or ? Atann, atann, la mi sa zot zafèr moin la. Kriké ! Kraké ! Lé garson, pandan ke le kari i kui, ékout in mizik ke mi èm. Ou la, mais qu'est-ce qui se passe ? Eh, eh, déhanchement dans le viseur. Et on prend la mitraillette et tout le monde ratatata. Alé, tika, atika, tika. a passé une super soirée. Je ne les ai pas vus partir. Dans la nuit, ce fut comme un grand vide. Kreula ! Gran Kreula ! Babouk ! Babouk ! Gran Kreula ! Babouk ! Lo véso lé la ! Rogard, lé la. Ah bin la, nou gingn pi rant la kaz la. Pa grav, Babouk. Isi lé gayar. An plis, na trouv in nouvo kamarad. Astèr, alon voir ali. In bétèl si ton zépol pou nou mont labitasion. Kan la pli i tonm si la tol, li fé mont mon santiman. Dan silans la nuit, la briz la pou karès mon vizaz. Mé tousa lé konm in léklips, li fé noir si mon péizaz. Kan té ariv sot